Military service tu as a citizen join swmei gay. That's one of the most active service na ni. Aniu kan khou thu Ladakh khou hei civilian mei khan se tigun mak na, only the defense service ni. Operation hei thu rih di hei na ni. Rih tan makmei thu hei star hei phang mak e. Rap 93,000 Pakistan Army surrender to Indian Army ni. School thu kiu mei tuang thu ram mak na ni. Alau panty kasiap nimei hei. First thing is discipline. Discipline and security ni. Parents khat paguang tuang e, kana ta charup zang e na punishment ti tina ni. Oja zilak bu thau so. Ai bai ni. Roll call swmei ganv ta ni. Oja nunc guang tak mak na. Alung pum lang na oja nunc guang mak. Attendance register ta ni. Oja nunc ta ngakmei tang staircase na ding so. Kui ta kaniw ma khou rou guay na. Years school khou swloumei hei biu the na retire sw ni kummei tha any specific reason ku? That goes 57 lakhs. Whatever we can ni. Sw lena taloumei ta tei hei. Oh, that means school khou lung gay hei, lung gay. For example, I say tau Armstrong the. IAS officer paimei ta 2000 batch the na ni. Kaning gay school gaymei ran sw bam the ni. Tau Josia pu tei, Additional SP. SP sw bam the. Hei khou na zang ro. Hei ni the. Bai bai mei na gay di. Science kummei tha khou ani piu ta rap ti. Puanmei, tina kaduang kamei. Uniform skirt de Converse kazi ha kan tuang na. Harui na Converse piu mak guay ho exam tha nuh khe sai tun pa ding ho na sa la rap he. Hei nung ta exam ni tha tau mak zang he. Kumna Converse puanmei za hak nga piu guangmei ta. Mukui ntuang Converse color kaza za mui ta bura khou thimlou na dui ti. Nti color guay ni Converse la pagai ni. Kuaklou ni de. Ai kumna. Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 3 khou riulou da re. Asai hei meic kaguayna khang special guest swmei phungc guanglou dana bam e. Aniu tuang guest tuang introduction katitna tiilou ni e twmei thu kamei hei broad personality khatni katuang achievements azuh naina bammei, aniu rav khou howmei thaymei khou mbuna bammei tuang guest khat swna bam e. Kumna katuang introduction katitna khat tiilou nimei twmei na 55 years kumna straight active service khat tat kutlou tuang the, from finance to warfare, Indo-Pakistan War 1971 khou ni kamei kazauhloumei pu khat the. Mi tang da khou aniu tuang young youth, ram ge tha young students nunc kaguayna ta nurture swmei khou ni 33 years hei kumna katuang career katuang pum gay karemei ganv tei kat patlouna taanchuina taloumei mansei akhat ta asai hei aniu tuang guest khang swna phungc guanglou the. Kumna ai rui mbuna introductions mak sini taw tuang interaction hei zauc kai e tw thaymei guayna mbuna gaymei laa taw puni the twmei le, machunmei tei naina meic kaguayna khang Sir Major G Kamei ta present swloumei tuang the. Kumna sir ti hei gaymei ruina ni, United Builders School tuang former principal the twna meic guayna ni thayna the. Kumna ki principal teina rap makmei mbuna katuang lam aniu thay khang mpeyna khatni aniu khang gangmei mpeyna naimei zaeng ruina asai hei mi tuang interaction khou guangloumei tuang the. Sir ta ni mpeyna khat thuanc ku the. Tinmei tuang ganv khou, kummei tuang kaganv katitna sini laalou khang twmei ganv khou ni willingly, warmly welcome ni swchui hak nga swlou e, gift gaymei zu ni present swlou e, mi khang ta thuanc ku the. Kumna, aniu rui Major khat the twmei ni thay the, kumna United Builders School tuang principal khat re twmei ni thay e. Kumna ki beyond that, as a person nang tuang, any introduction nang rui tiilou nimei nai e the ni kumna swlou pu. Okay. Atuang introduction tu the kaling thu ai hei 83 plus year thu ta the. Hei kumna lungcguangmei thu akai hei ai howsuang thang rui lungcguang tuang e. 1937 zaeng thang rui akai pu hei British mei na tuang postman kum e da dak Tamenglong to Imphal, Imphal to Tamenglong. British mei tuang sap tuang puat phungc mata khat bam khwan e. Kum e ganv khou rui Tamenglong khou kumna kumna lungczutmei tuang the. Azanc hei kaling thu Major Kamei Gayguanglung tu the. Tuang, tabui cho, Aadhaar thei lay the ni. Major G Kamei twmei thu meic gayna kumna thayna khang sa bam lat the. Sir ta ni introduction kabang bi Tamenglong khou lungc thau rap thay rap ti mu Tamenglong mei ni bi twn rui guang cho twmei ta ni kumna sa thanloumei khang ta thuanc ku the. Sir ruina 55 years active service ni tat gutlou the. Kumna sini na thu hei hu tei kai dana, alau swna ram the chabuan swna lungcguangmei ganv khou tei active service khou kumna interest nai ram ma kumna kahaw tuang ni kumna, by fate ram ge tha ni tuang destiny khou rui kum guang tuang ni tina kha share swlou pu. Kummei lam khou rai ta thu mei ni nui ni e, khatni meic zaeng ni si e. Aniu school khou thaumei hei Tamenglong khou hei, hei kan khou ta high school mak e. ME School rui na, ME mean Middle English School. Kazanc tu Middle English School tiki tu vernacular, medium of instruction tu Manipuri. Manipuri ni ungsaimei oja nunc rui nsam timei tu ni, Kuki language oriented swmei the na si. Heikumna aniu school ku thaumei hei Tamenglong khou rui na class A khou rui ku thau tuang na class A, B, 1, 2, 3 kumna class 6 phou e. Aniu class 6 hei kumei hei 1958. 1958 khou Tamenglong khou hei high school lou mak e. ME School de kumna tiki Zeliangrong High School rui na class 7 kanei 8 na khalou e na. Tiki tu government rui recognize sw mak. Oja ni thuiduang mak e na. Tiki kumna tiki thu basically aniu hei jangli num thangc ta lena, pha zau tatmei, nruaina kap tatmei, palup tatmei, football suimei hei hungsaimei kanei, akai Zeliangrongmei na tu ra khou tau hei, apouna Pearson, Pearson nang pu tuang kau the. Sanamei Diang. Aniu ganv pangu, hungsaimei na ganv pangu. Lau khwan khwang ruh khou rui tingzian khwang padeih phou sui bam tuang de. Ngammei ngam makmei kumna ball ni tabui cho tui tei pheiran ball ni. Pheiran ball kum mak ge tei rubber ball. Mei nzian si e tei tingriu ni tinggay ni kumna palup tat tana aniu hei. Meic rammei daihmei nunc palup mak khou aniu thiammei kalan Sunday nungc tu neih marin palup zing. Church kani ku bammei ganv ni nai ke kummei ganv khou tei thu kai Zeliangrongmei kailak ruhna khat, hungsaimei rui kailak rikdei dau lungc timei thu ni. Aniu hei hungsaimei mang khou kumna anuai thau twna, we have got a habit of fighting with someone e, hei kummei tuang character khou rui na army piak thang nei kut tu ni te. Hei ta thu ai sa ngam khe tiki thu, we have got that habit of, you know, fighting with this and that. Hei tuang tribe ta ram mak ge kui ta alau nunc anuai athiam ni. Hei ta ta sap la di. Khou ta rui resilience swmei ni tiilouna kumna ni motivate swmei ni part sakna khang the twmei lwm e. Sir rui na 11 Gorkha Regiment khou commission officer khat swna gutlou the. Mi tuang, tau tuang ganv lena bai ni bai bam khang hei ni selection process kummei ta. Kummei ta ni katina kha go through swlouna nang tuang experience 20 years service swlou. Asi, to start with, aniu hei commission gut khang tu tei rey khou khui Tamenglong khou army operation tan karemei kan khou 1964, 65, 66. 66 khou hei ai bank khou, bank assistant na service louna khatni cooperative bank khou taanv bam khwan e na. Hei khui ti khabor khou advertisement howna commission khang nai twna ni apply sw the, apply swmei kan khou tei, atau hei Lamphel khou tei brigade headquarter nai na. Khui ta preliminary kaina interview sw the, hei tang nuhlou dana, Hyderabad, Allahabad khou 63, hei kan khou tu as a service selection board twna kaw e na ni. Service selection board khou tanmei tuang the. The first time going out from Tamenglong ni, train tuangmei ni first time, tabui thangc tan ni cho ni thay mak e. Kummei tiki kumna Allahabad khou tei, guna interview sw the for 1 week. Physical interview, psychological interview, hei khou rui na extempore speech, written exam, kazat peyna nai lena ni. Last khou hei tei luai rap tu khou, service selection board interview sw e na. Kaniw ganv chanei dungc bam khou tei gut ding lena aniu interview sw e na ni. Interview sw tang lena after 7 days, result pei mansei hei kan khou tu interview luai rap result pw rap de. Meic guayna interview ta out of 30 candidate tu ni the, aniu guna dingrian bam khou tei kaniw kaw pat pun the. Result would be announced aniu dingrian bam khou ni. Chest number so and so, so and so tuang chest number 24 e na. Out of aniu tuang batch khou group group nai na ni, aniu gunmei ganv khou 30 member. 30 member the kumna group baihmei khou ni 30, 30 kumna Allahabad khou nai e, hei khou ta South thangc tatmei nai e, interview SSB board kabam kai si nai na ni. Aniu Allahabad khou group mei khou out of 30, only 16 were selected. Khou tei atuang chest number 25 tu, wow! I was so happy ni. And after that, we are told to go to a medical checkup kha. Allahabad khou army hospital tei nganvmei khou kummei tei ni. The page, tabui cho, 11 page tuang form fill up sw nimei tei. Individual rui sw ngam mak ge na. Changmun khou guide khat ding bu ni. Give us 1 rupee each. Ni, tika khat khat tina ni. Kamei rui na, serial number 1, write yes. Serial number 2, no. Hei kumna sana dictate swna ni, medical form fill up swna. Hei ta medical check up sw the. Medical check up A to Z. From eyes to toe. Kumna medical check up luai lina ni. Kumna nang ta select sw the. And then you will be going for the training. Announce ra the. Okay. Peyna neih lam tuang de. Strict ni khatni intensive sw hakmei tuang selection process khat ta ni. Coaching ram ching hei ganv ta hou na khla khe ni, tan bam khla no khe ni. Coaching, completely blind khou ni. Allahabad se tabui thangc cho ni thay bam tuang ma. Hei kan khou tei, ai Allahabad khou pammei pu, Paitem pu kha nai na ni. Allahabad University tuang hostel khou zang nai, nai gu bam lana. From Allahabad University to Service Selection Board, rickshaw khou tuang kei tuang. Hei kan khou ta tu, everything ni. Tau kakhatlou tei, aniu mang thangc se man da. Peyna kha thun ku the sir tuang ningting na ramhmei determination, grit ni nai tim zang rui na kummei tuang, kummei ganv khou tei, kummei tuang position kaimei tei ni laa tang bam tuang the twmei lwm the. Kummei tha hei tuang 20 years so serve swlou the ni. Hei lungc khou tei ni what goes inside ni hei lungc khou tei during those 20 years katina kha share swlou pung tuang. 20 years at the side thu is a quite a lot ni. Sa thu dui si thu kummei tiki. Tingkum sui samei thu thau rey liang khou ni, 20, military service thu nganv khat swna puan pa ta, sai ta kan thu nganv ra mak khe. Tumei se, tuna se, as a citizen, join swmei gay. That's one of the most active service na ni. 20 year aniu hei Chennai khou, Officer Training Academy khou, sw e aniu ta Short Service Commission tina ni. Hei kummei regular service rui na IMA khou direct hei tei rui na baina sw e la. Aniu rui na Short Service Commission khou gureymei tuang the. Kumna Chennai khou training luai lana, training luai rap tu pat khou Himachal Pradesh khou posting guang the. Himachal Pradesh khou rui na ngak na the Ladakh thangc ni. Ladakh samei tau e peyna Chushul area. Atau India mei kanei, China mei anuai akhiam bammei bam da ni, we served there for 2 years, high altitude. Heipui pari ta rai ta tu peyna guang si e. Aniu kan khou thu Ladakh khou hei civilian mei khan se tui guan mak khe na, only the defence service ni. Atau thu tourist bam sw bam ning the la. Aniu kan khou thu from Pathankot or Chandigarh, aeroplane khou tat puni, hei tei ni Dakota tu e na, simei gari khou ni. Kumna AN-12, Pathankot khou rui kum mak ge tu Chandigarh khou tat puni. Kum mak ge tu thei Pathankot to Jammu and Jammu, Jammu khou rui Kashmir, Kashmir to the Kargil and Leh and Ladakh. It is 3 days journey ni. Hei kummei kam ta peyna sumei tuang de. Hei khou Ladakh khou aniu bamlou the, tingkum 2.5 years. Hei tang Jammu khou kei da the, Pakistan border khou. Jammu khou kei khou tei Pakistan mei kanei boundary khou bam tuang the de. Khou tei tingkum khat daw bam da rap tu khou, kumna 1971 tuang operation kahou the, rih kahou the ni. Hei tei thu aniu Ladakh kanei Jammu khou bammei ta army nunc thu kabam khou tingkum kathumh khou bam hian mak ge na. Kumna aniu Ladakh thangc tingkum kanei makhai bam the, Jammu khou tei, Pakistan border khou tingkum khat kei bam the, tingkum kathumh tang tena. We are supposed to go to Madras, Chennai. Aniu meic kan sa advance party ta kan the. Kummei tiki thu Pakistan mei tuang katuak thau tim thu ni. Chennai ta dat mak khe na tin. Nungai bam thangc tan mak khe, kumna Siliguri biak thangc khou lena tau 71 war operation khou ni. Kumna kazauh tuang the. Kumna 71 war operation hei thu rih di hei na ni. Hei khou star kanei naimei si. This is known as the Purbi star, West, Paschim star. Rih tan makmei thu hei star hei phang mak ge. Hei medal thu phang bu nai ki ni. Hei star hei thu rih chang rih si khou tanmei nunc kha kha timei tuang ni si. Kumna Pakistan rih khou tuang hei hei na. East aniu thu Bangladesh liberate sw de ni. Rih December tarik 3 khou tarik 16 phou sw ding la. 1971 tuang Indo-Pak war tei ni. Rih luai rap Pakistan mei rui surrender sw rap 93,000 Pakistan army surrender to Indian army ni. Hei ta luai rap tu khou aniu tuang battalion thu reserve nai tei ni rih adaw tang lana Rajasthan thangc ni, Pakistan border thangc khou ta rei na. Heipui ri khou ta aniu tuang officer ganv nei thei the ni. Hei khui ruina sibai ganv 17 thei e na. Aniu tuang battalion khou rui ni. Hei khui ruina officer ganv, kabiumei ruina ni. Officer ganv thumh. Hei khui ruina JCO 47. Tamei thu ra kam zapmei ni. Mamei kabiu gay si de. Theihmei ni nai, kabiumei ni nai. Hei khui ruina swan phangmei ni nai, rih samei thu ni. Nungai si damei tuang de na. Ping da, kahow khou tu gam gam e na ni. Gut tang e na, tabui nungc ruina kap tow puni cho. Sir hei ganv ta family nai bam tu ni. Hei ta tu nai riu mak ge. Atuang 3.5, 4 year service ta di ni. Family naimei tu 1974 khou de na. 1974 khou tingkum padeih lou service. Ni. Do or die India khang kat palou gay kiremei ganv hina ni pum tanna gaymei. Heikum ta kai khou bammei nunc ni. Si hei kan tu chithi phone lan mak ke do. Chithi himei it takes 1 month to reach home ni. Kaniw reply sw da khana 15, 20 days timei tu. Tabui thang bam cho ni thay bam mak ke da kaniw ni. Rih thau ti tei rih khou kazauh bammei tei twmei na khat thay. Ring a rih luai de ni kum bam cho twmei cham tei si chu da kung si bam kan ni na ni. Tau nai kang nui na kha sa bam hei ki kung hakmei ta ni. Hei ta, sir na ni kumei guayna ta overcome swlou na ni. Kumei tuang kaganv gaymei la tauna bam ta ni, Ravguangc ta ni thungc tu hei na ni kumna salou ni the. Kumna tau hei medal pang tuang achievement khou nang ruina ni remarkable sw hianmei salou nimei na the ni kum salou nu e. Hei ni, kaling thu khui kanei naimei hei, khat ruina Nagaland khou general service. Nagaland khou serve swmei tuang, khat ruina Mizoram thang tuang ni. Hei kuina star hei ruina, tau sa ding tha rih tuang ning the la. Hei tang nai damei ruina general mobilization, rih thaumei kang khou sibai nunc mobilize swmei ganv khou tei ni. Hei khang ta medal khat ti e na. Hei tang khat nai damei ruina, tabui cho, Himalayan ta, Himalaya, J&K khou ni, Himalayan khou tuang General Service Medal tu da the. Hei tang hei khat nai damei rui high altitude. Singkauh thang tau high altitude thu mak gayna thay ting la. High altitude khou serve swmei nunc khang ti e. Khat ra da ruina 25th Independence Day ni. Silver Jubilee cho, 25th. Aniu thu Silver Jubilee kan khou tau thu 75 tang kan ni la. Tei khat ruina 9 years Good Service Medal kau e na. Heikum heipui medal hei zan hilou ngam de, meic ram tuang pang panglou nuh mak ge. Hei khui katin khou ni army headquarter rui number hei zu khang, hamei yang khang heipui medal ti kan the na ni. Swmaan de ni court martial sw puni de, swmaan ni swmaan nuh mak ge. Hei khui atuang number, army number nai puni, azan hilou puni, kakung khou ni. Am dana. Preserve sw mak tei ni. Ganv kathuina piu bang na. Tat kanmei tuang memories ta ho tau ganv kumna phone khou camera khou swlou khou si hei medals pang ruina ni lianlou the na ni nang tuang tat gutlou kanmei journey ta mpeyna khat thunc ku the sir na share suina swloumei khang ta. Kumna tau military gutmei sir sa kamei kumna, nang ruina recommend sw de na ni lifetime sw bam sini once, mata khat thu experience loumei gay na ni mpeyna khat thunc ku hei share swloumei khang ta ni. Kumna tau sir na major phap ni kumna rank ta kulou the na ni. Kummei ki, bui tuang reason si naina hei khou ta rui nang lungning tu rui major phap kulou sei nuh the na ning na ni kum ka the, any other specific reason for leaving? Heipui lam khou sa tu thu meic zaeng ni si si gay gay ni. Aniu sibai tatmei thu kazat gay e, army gunmei hei ganv sa ruina, tabui cho, NDA khou rui, National Defence Academy khou rui guang lena ni, Indian Military Academy, IMA khou gut puni. Ganv sa ruina short service khou ruina gut puni. Heikumna IMA, NDA khou rui gutmei nunc thu basic training ta, army training khou kahow rap ding the ta, discipline ta. Hei kan thu kumna IMA, NDA nai bam, aniu khatna si thay bam tuang mei ta. Kummei cham cham a kazauh tu bam tuang ne ni. Hei ta ni khat the, khui ta aniu sw bammei kan khou thu, atau thu seven pay, eight pay commission khang, nangniw ni sw khang e ni, tolop ta tu bam ning tu la. Aniu thu between third and fourth pay commission thang de na. Heikum ta tolop ni raumei gaymei ra, mei nungai si de taimei thu. Quarter ni tii puni, tuzangmei tuang ni kaguayna free ni phang puni, travelling allowance ni phang puni. Kummei tei ki kaikhunc duang a Tan mak ta nunc nung office khou bam khang khou alau nunc ta education khang ni. Sangthuan nang kanei, alu na kanei rana ding the la. Aniu Dehradun khou bam the, Dehradun khou bamna aniu taw hei ai posting tatmei lala samei kumna rih luai rap tu khou aniu Trivandrum thang kei dat the. Trivandrum rui ngang dat lena Assam khou bammei kang khou Nowkaw tuang the na ni. Assam khou Nowkaw tang lena Amritsar tang posting khou dat the ni. Hei tang guangna Mizoram thang posting ta dat the. Hei tang Dehradun khou ni posting guang dat the. Darjeeling khou ni posting bam the. Kumna family nduakna ta kanmei kang khou kai khou apu kanei apui. Hei ta old age ni. Lau ni ta apu ni bou khou rui, kanang bou karingmei tuang kanei na se. Kumna apui ni karap pei de the, hei kang tu toti ni mak ge, gas ni mak ge, thingriampui ta ding the la, duizupui ta ding the la. Kumna kaniw rui ta si bam za re na. Aniu tu u tang nungai de bam de ni. Kummei tu 20 years is the minimum service for an officer to get a premature retirement. 20 years is must. Kum mak ge tu ta gang mak khe na ni. 22 service tan ge na tu full service at the pension phang puni. Tiki tu 20 years khou ai pan mak ge tu ai parap twmei kum apu ni maan rap tu kan the na se. Kum de looks like that ka atang khwan ma, kaikhunmei tang khwan bam tu kumna ni. Kumna aniu khui pat kanmei zaeng khou rui Sangthuan nang ta Army Public School khou kalou du the. Class 8 khou ni. Kumna alu na ta tu Don Bosco khou ti kum tuang the ni. Hei kan ta Don Bosco tanmei hei rickshaw ni ma ni, kaphay rui ta bammei nge na, aniu na khat si bahap ta mak ge. Kumna twna pui lau na class 4 khou rui na ni, class 10 phau the, kumna Don Bosco kaphay rui kadip gay ding e na si. Ninglou ta mei zia da re ni. Hei kumna premature retirement tu kaikhun khou kan su kan dai khang rui ni, ninglou lang pat ta tu. Kumna tau sir, sam kumna su, promotion ryanramei ni nai bam kan hei kum si promotion ni kumna nai bam timei ho ni. Kumna tat gut ni ran ni bam khang e ding e kummei ki, perfect time tina khang the ni. Kum ge tha regret ni sw bam na e na ni. Hei ta ni kalang khai mei ki sir tuang personal experience khou swna tau family mpui mpu khang compromise swmei kasa kana hei na ni tuang service khang active service khou kazam zan ra. Kumdana family khat swna na sw dammei ganv khou meic now khang twna si meic na nunc tuang schooling puni ram ge tha, kaniw ta guidance simei ni kum khou compromise swmei ram ge tha disadvantage kummei nai ni nunc tuang experience khou kum. Hei kummei tu thu du ram khe da, sa bam kumna kai, alau na ganv nei na timei thu ni. Hei Sangthuan nang ta Army Public School hei one of the best school. Defence service khang na ram nga tau school khou ni ni. Convent school khou tu school gaymei the na. Fees ni gay de. Atau e kaniw, 1988 khou kata tikumei kan khou na 4000 student nai na ni. Atau tu school daihmei de, Dhaulakua khou, Delhi khou kata nai puni. Khui ta kata tikulou the, aniu tuang hei kan ta tu, tabui cho, third pay commission, fourth pay commission twna tolop ni kathe pay ni kati leina de na si. Hei kumna kai di sw mak ga. Bhara ni nai bam tuang ni. Kumna lu na ta Don Bosco khou kummei de, tika, tik dai ringu na la ding e la. Hei kumna alau ganv nei na timei thu problem thu mak ga de. Katina khat problem, financial problem tham ta lungc gay mak se ra rui na, nang lungcbiu khang thu tiilou e sap la de. Tau sir sa kan katak tina kha coach la nimei na, sa raymei answer kata ni. 22 years tang e ta ho, retire sw nuh hei na ni, pension ni ti nak mei tha sir 20 years kha sw ta ho, pension kummei ho ma. 20 years of premature mean pension. 20 tang ngoi ta tu pension phang mak ge na. 22 tang e ta tu full pension. Premature khang ngai katina khat. Raumei puni na ni. Raumei puni 75% full percent twmei nai la. 22 years of service a complete sw te thu ni full pension de. Tiki thu 20, sibai nunc kha tu as a jawan ni tu 15 years. Tiki officer khang tu 20 years. Kum de na, premature service tu na pension facility guayna phang de. Mpeyna kha thungc ku he sir la ni hei details na share loumei khang ta. Kummei tu tha, tau retire swna pat the hei khou ta retire sw mak khou rui na school kummei khou kazauh da khang ni plan, retirement plan naina pat tuang ni kum, how do you land that as the head of the institution? Hei thu kaling thu ni school lam khou thu ai khatna se kakhat mak e. Khui pat tang khou ni ai khui parap lu khou ni UBS nai bammei twmei ni thay bam mak ge ta. Kaling thu kum zaeng rui kai alu na ta tei Don Bosco thang direct ina admission sw the na. Kumna dungc bam tiki UBS khou kamei hei nang ni thay khang e Oja Songhuang twna ni, Dailuangmei tarey kan the. Bethel tuang pastor, assistant pastor swloumei pu tei. Anei class A khou rui duang thau tuang the na. Hei tei UBS tuang board member the. Samuel Jendai pu hei Gaiguang rey ka e na ni. Hei rey khou na rui aniu alau na khou rui achai chai twna kamei rui apu ta apu kau na kai, kaikhwang khanamei the na. Kaikhwang sa sini kamei kai lik lik sini thu lathau nimei, zeiriang twmei nai ding cho. Hei kum tina Samuel Jendai pu zana Gaiguang rey tu e na ni. Kumna UBS tuang board member ni kakhat mak khou ni nu e, khat mak khou ni nu e tiki hei nei thu ata thay e na se. Kumna pension parap tu timei thu, Oja Gayla tei training ta kan e tu timei thu. Kummei thu UBS khou principal khang mak khe. Ngang sa ra khou na ngang biza de da. Ngang na saliang padeih khou rui ni. Ai thu, I am not an educationist. I am a raw army man ni. Mei simei de. School khou bam nuh tuang mei sa tiki. Ngang dat every week ngang na fourth time ngang khou rui e. Sa lang e the tu mei rammei ni ram kha, mei pammei kanei, mei chai rui sa bam tu ni. Let me try for some months ni, kummei tu gay the mata khatna khan se bamlou pun the na kai bi tuang ni the. Kumna kai na naplou nzut pia de. Okay. Hei ta ni, purpose ni, Ravguangc tuang purpose na khang the na lum e. Kummei ta sir tuang, sir nin sam kumna role swna education bi khou gut tuang na hei khou, nang tuang military tuang experience rui, hei tuang education tuang career khou ta bi ta khalou bo ni. Hei thu pey nang kha de. Army khou nsammei ta civil service khou nsam tow makmei peyna nai. Kalam thu ni, discipline, how to give a lecture, how to prepare a lesson ni. Army khou thu, ai, kungmei tuang de. Aniu thu kungsi e. Hindi khou lecture sw nimei ni. Kiu mak na tamei, atau, kiu kum sa, kum sa na, tamei kap ni khou ni. Trigger kumna zay ding e la, akhum balei. Hei ta zay khana period khat nai de na, 45 minute period de na. How to pull the trigger. Hei ta kakhatlou ta ni thu siu ding la. Zay thau ram kap ram nu hei tu ding la. Hei ta one period de na. Hei ta aniu ta lecture ti sw bam kummei ni. Hei kummei khat, hei khou rui na lecture demo, demonstration, lecture and demonstration. Leadership training ni. Hei kummei peyna nai army khou thu, hei tei civilian mei, IAS officer rui sini, nsam tow lak nimei ni. Etiquette and manner. Thau ta cha, tumei ta takum chakhwang sw nina, takum manap tu nina, twmei nganv ni, how to use the fork si. Nangniw king e tei nui ni bo ni, aniu training ta bam khou. There are 300 cadet rui na, training center aniu Chennai sw bam tei ni. Dinner night twmei nai. Dinner night samei tu gin ta chakhwang swmei nap tu. Hei nung tu uniform chap chana piu lena chang tuang chap chip. Gin pu tei, tei dau dang atu chapmei kum training e na. Zangna khat tu maansei mei phey thumh nap tu bam ta sasimei ni nai na ni. Every bench, every dining table instructor khat, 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 khat dungc ruang khat tum tuang de. Tei kakun khat thangc rui na, chamus khou ta kadang, dang, dang, twlou de ni. Gentlemen, stop eating, twmei tuang de ta. Apulei, nap tu. Chamus khwan ta churap ta ke ni. Instructor sa ta, gentlemen, gentlemen cadet kau e na, ni ta thu ni ta, gentlemen, stop eating, tw rap. Sw aseimei luai the. Parap. Hei khui de minute panguh lungc khou tei rih tanimei puanna piu la ni, ground khou pading thu. Hei si. Hei kum kummei thak e ni, rai riu tei tu, ramh khat discipline khat nai na. Kum nap tu bam khou chamus khwan na si ti panuh mei hei di da. Hei kummei ta khat ta ariu na ni. Niw chu mak bam khou ni nu e. Aniw kummei tei ariumei zaeng khou ni. Ta sei e kazat kai nu ra tawlou timei ra nu the. Mpeyna khat thun ku e. Asei tuang, anei tuang interaction khou rui ni, sir kummei tuang a thu nai twna kummei strict ram sw sw bam tuang ke twmei kan tamei ni na pung e ning e. Kumlana ta military khou sa dana, nangniw hei kukmei azu ariulou timei zaeng rui na meic kaguayna rui na uniform ta how e the respect ni kumna swna bam tuang e twmei ta ni kumna add la ni the. Kummei thei, tau school khou sa kai dammei ganv khou experience hei gay nganv ram nai bam kan the ni, different backgrounds khou kumna guang the, lungcgaymei ni, khatni economically challenge swmei background khou ni guang bam ni the. Ram thei, thow kummei rui na thu kana ta cham chuilou tha gay the, phut ni bai ni sw tho twna ni bam the, ganv sa rui na mei na ta supportive swna ni, chu ni na ni kummei azu ni riu bam the. Hei khou ta, 33 years nung experience ho ra ngam mak khe kum bam sini khang remarkable swmei experience, Funny ni bam nu de ni, kum the, ni salou ni, ni salou nu. School lam khou ra de de, oja nunc sa principal sa ra nungai mak puni na ni. School thu kiu bi tuang thu ram mak na ni. Alau panty kasiap ni mi hei. Ai school guang rap duk ta rey khou thu aniu taw sa bammei ME school khou gu bam khou ta ni. British mei tuang rule bang khou bam tena. Latrik chamchui ni chamchui ma, hungsaimei oja nunc ni chamchui de, kamei ngam bi kam ni. Kumna school na nunc na peyna discipline nai na. Hei khui school na khat ta punish sw nimei khou assembly kaw pat le na mei gayna ma khou. Builuang katham niang kathumhmei tei school na ta kazauh hang hang a ni. Kapanty khou suai thei mazak thei twn tuang de na. Hei ta kumna taw aniu private school khou parap tu khou taw sana aniu bammei school khou patmei kang tei, oja nunc ni gay khang e, hei khang e ni. Oja nunc heimei na tw ruina alau nunc tei latrik ti hei ngam mak ge na. Thuk liangmei, kung liangmei tu the first thing is discipline. Discipline and security ni. Hei tei nai mak tu nuh mak ge na. Sa de tu nuh si pung e, aniu patmei kang tu, aniu thu army background khou guang te mi thu ni, school khou guang rap twmei thu complete discipline ta thu mak ta kum rap de hei na si ni. Kachin ro, assembly lu ni, swan chui ri mak ni, school khou tei che ta ta che si kak ra phai pum ni, hei ta thu aniu thu hei na mak khe na si. Hei ti sw kai khang swmei kan khou tu ni. Mansei nunc ni kabiumei ni nai khang e. Tiki taw sa bammei kumna private school khou hei aniu guang reymei thu minimum fees, the maximum education ni. Twmei tuang game de na. Lungcgaymei pu rui kana rau e do. Lungcsimei pu rui kana gay e do. Taw sa sui nga aniu tuang school khou aram swan rammei ku gay e ni. Ning ni rui thaymei kan, thay bam ta the hei kan ta lungcgay, asei tu ka tu lungcgay ngam the hei kan ta lungcsimei ni gay. Sangrung pangmei kumhmei ni. Hei khou rui na phaluakmei, ku gaymei school the na. Kana ganv padeih admission swloumei ta thu kungsi di ge na ni. School fee ni hei kang tu tika phay khat ringu na de ni guang khou ni. Tiki thu phay khat ringu into four tu ganv ni ta thu gaysi ta ding de la. Sian ni pham mak ge. Hei kumhmei ta zauc le na fees tei lara khou lungcsimei ni ku kan diu, lungcgaymei kiu ti gay ni sini, ang meic gayna sang kumna tii bam kan diu twmei khou rui ni. Fees tei minimum fees parents khang rui na swmei tuang e na. School khou bammei hei kathumh nai the na. Number one is the teacher. How to control the teacher. They may be good. Kaniw ta latrik hei si bam se ni. Katuang kamei nchamlou ta heart and soul. Kazauhna nchamlou tu ni, nchamlou mak tu ni. Ni. Teacher hei kanei damei rui parents. How to make them happy ni. Kum aniu sa chui sa si ma kaniw puipu khang tuang lengga nchamh ra ramei kaniw puipu suang gandaihmei tu twna puipu ni chakhwang swmei tu. Mpeyna attack sw dei ta ki ni. Example, niw kani than pun thay mak ge, nui nimei khat raclou puni na. Parents khat paguang tuang e, kana ta charup zang e na punishment ti tina ni. Nangniw hu than, nangniw thei than khou paguang rap. Zilak pu thuk cho. Oja dan the. Kaling thu sa lak khe ni. Oja zilak pu thuk cho. Ai bai ne tu ne. Oja zilak pu kani ai the ne, dungc bam pu the ne. Tabui swna cho the. Ana charup zang bam ta zang e ta bam khang kamei. Ai sa the, kamei hing tamei na ni. Ai sa the, nang na ta thu, ai ni thay mak ge, nang ni thay mak ge. Nang ana lam thu ai thay ngam de twmei ni, nang na lam thu nang thay mak ge. Nang na lam thaymei thu kapammei rui thay de. School khou kapammei kanei tarai bam khou de nang how mak ki. Ai ni how mak ki. Kapammei kanei bathroom thang khou lena, tabui tu bam cho, zang bam cho, tabui pari ram tu cho, aniu thay mak ge. Kapammei pu rui na aniw ganv thumh the twmei tei, nang ta kumna, nang na gay de tw ni na. Khui thu buai nuai na kana, oja, ta ta kani. Kummei ni na ai sa mei de ta. Hei ta parents ta deal swmei de ni, kum si. Bye bye. Ni na ai ke thu, gay lang ni. Tau students pang ho, sir na strict sw he twmei thay hei na ni. Kumna sti oja pang khou rui chu dam ni, oja pang ta ni strict sw hak e tw da tuang ni. Hei ya, tau samei khou ni, student ta cham chui khang rui ni khang the twmei ni lwm the sir saloumei khou ta ni. Kumna, aniw 2014 khou class 10 ku the. Kumna 2015 khou matric thamei batch pang hei na ni. Hei khou, aniw tuang incident khat ni share lou ni mei. Hei ganv ta khungup Converse original ta. Tana hak tuang aniu khang trending sw hak he. Kumna meic guayna rui exam final si ho rap mak thang terminal exam khou. Meic guayna kumna piu guang bam gay tuang. Kum khou ho ai ni final, last day nung science kummei tha khou ai ni piu ta rap ci. Phuanmei, tina kaduang kamei. Za ha hei ki skirt khou ta ni tuang uniform skirt ta Converse khou zi ha kan tuang na. Khou last day nung ha piu ta ni he exam lou ni pammei thei ni ni rap tu ta khang na piu ngu rap. Hei nung a sir rui na Converse piu mu guay pating. Oh, kazat sa mak nai. Mram ho whole day piu guang tua, ganv sa pung ki last day nung piu guang mak dra. Khou ta sir rui na Converse piu mu guay ho exam tha num khe sai tun pating ho na sa la rap tu he. Kumna aniu tuang hei nung ta exam ni tha taw mak zang he. Kumna Converse phuanmei za hak nga piu guangmei ta. Mei guay ni tuang Converse color kaza za mui ta bura khou a thimlouna dui ti. Ti mak color guay ni Converse la pagai na ni. Kum tuang experience ta ni, gay hakmei experience hei khou ta ni ni. Kuaklou ni de ta. Ai kumna. Nang ariu. Hei ta, hei ganv ta ki ho kum bam khou ngai mei ki discipline taw sam tei kumna ni rap guayna kabam kabam sinmei bam na e tuang ta ni lessons dai hakmei. Hei ta final nung kummei bam khou ni tei si hak ni tuang na ni ki terminal khou. Kumna hei tuang experience ani grateful sw de na ni kumna sir ta ni kumna salou ni na di da. Kumna na, atuang personal mei ki incident khat ni taw ai swn rammei hei na ni aniu ho taw earning alau pang khang ho kadai swna tuna pang earning a June khou naplikmei tei hei na. Naplikmei tim ho, napling tang a pat rap khou e, school khou bam khou apu guang tim zai, gate bam khou sir ta kaning bam khou, apu rui ta kawlou an sa tim zai, ai kawlou na apu rui na, nang pai kai tuang naplinglou ta 40 rupees na tiilou tuang, kumna ai gut ki, sir ta ho ping hak bam tuang ni na ni katun. Kum ki, sir na nang kum zana sana apu rui kum kawna kum tuang hei na salou dut ki, nang tuang coat khang rui num pana 10 rupees kathan hak na khan ti tuang. Kumna experience gay hakmei ni nailou e. Kumna principal rui makhang 10 rupees mei ping hak bammei sa rui tiiloumei ni. Khou ta o, katuang, allow de ki, o, kum kamei strict sw hakmei masai bam ni soft, ni soft swmei ni nai e twmei hei ganv ta rui makhang ni, sir ta ni kum, different perspective khou zaucloumei allow ganv ni kum tei nai twn twn kumna share lam tuang e. Experience azu ni sa kakan hei khou students pang tuang ho, aniu class pang ni ni kumna sa daw group khou ni na gay discuss bam tuang e. Free period tha katin dungc zi khe mei ta kalam ho free khou free sw bammei ganv ta principal ta parade tha ho tu tuang hei na ni. Window dang khou dung da danger. Danger sw e. Kumna khou tei kumna students pang ho kumna pingmei khat ni chakhwang swmei ni ni kumna na hei khou. Oja pang kummei rui na ho nang ram ninglou tei kumna nang ta zauclou bam khang zi bo. Oja nunc ta ni palup gay silou kan the. Nang ni guang kahou mak khou tu ni. Oja nunc hei guang nian. Class gu nian, ram kan khou ni. Reyliangmei thu roll call swmei ganv ta ni. Oja nunc guang tak mak gayna. Alung pum lang a, oja nunc guang mak, attendance register ta ni. Oja nunc ta ngakmei tang staircase nai ding so. Kui ta kaniw ma khou rou guay la. Kaniw gu nimei ganv tang thena, 9:30 kai sini, ni katuang room guang tak mak gayna ni. Hei tei rou guaymei khat. Kanei datmei rui na, sa ni sa bam ni mak kha da, oja nunc rui tu phuammeipui nunc kadai swna ni. Hei kan tuang ganvmei rauna, tumei oja gay rap ra thena. Phuam bam table khou lou bam tuang. Chowkidar rui rui thana bucket khou rui louna ai khou rap. Chowkidar dam phuna, nuh mak ge, table khou sunglou da ngam tina si. Heikum kummei na nai, heikum tina ni. Gaymei khet, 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 khat nai, rei kathu kazanc thu sa lak khe. Oja nunc tei conference khou ram phut ni san phut rap de ke ni. Aniu connected de the, nang khou ni raclou bam ni pui oja tei. Class kai darap tram, nangniw zaeng khou rui atam phut mei tuang the nai na, lau nunc ta katham ni sa tham. Heikum ta puak mathang mathang ni. Oja ta rui phut tip tu oja rui school na ta kaina katham da lenmei tuang ni. Kum kum incident ni nai. Tiki tu oja nunc ta ni taw sa bam kum ngam pui kam ni. Every day kaniw khang sini ndeihmei sa ti zang de nai ni. Heikumna kaganv nai khe, nai khe, nai khe na kumna, refreshment ni, sa chui sa si, ma ti chui si dau de sa pa de. Okay, mpeyna kha thunc ku the, kumna, hei tuang experience a gaymei ni, simei ni, kumna, mpeyna kha nai puni the, kumna, Oja bam diu, students bam kan diu katuang tuang background guang, baina guangmei zaeng ruina ni. Oja ganv thau bam sini kummei tuang, bisa khou na guidance pang khou guang makmei tei thu kummei khat ta kaniw khou ni learning ni gay ni laa taw bu khou nge twmei lwm e ni. Hei tei ramei experience ki ho sir hei, selfless person e twmei salou thu ganv sak tei thu mi lwm, gay, bisa na lungning sing tuang rui gay kamei ta lani mak ge thu ho, mansei pang rui gayna salou ta ni kahaw khou ni thu ho, taw aniu tuang United Builders School tuang school zanc taw nang rui nang tuang period khou zay kuloumei kumna ni zay ku mak bam nuh e. Tiki thu ata sina sa bam kan diu, kum bam kan diu, mit ki ai rui talou ni twna ni commitment naina, tan chuyna talou khang ta ni sir ta peyna khat tun kulou nimei tuang the. Taw school khou 33 years straight khou bamlou the, kumna taw retire khat swna, nang retire sw dam ganv khou school tuang dam the education system tang tuang perspective baina zauc datmei ram ge the kummei tuang experience a de sa. Hei, taw thu, taw sa bam kumna education background khou guang mak ge do ni. Army background khou guang the do. School thu bam tan tho, bam tan complete ni. Looks like sibai khou ni bam tan u thang Dehradun, Darjeeling u thang ta kamei kumna ni. The school is far, far away from me ni. The concern thu mak ge tiki thu taw sa bammei kumna to become a teacher ni sibai na khou rui pat lana ai correspondent course peyna ti de. School administration. Hei khou na, school tabui a, teaching administration correspondent khou Chennai khou rui ni. I spent lot of money and, tabui a course kanei kathumh. Meic gayna khou thu dinc bam kani gang mak khe la. Ata, school khat rui ta kumna run sw nin cho. School building ta kumna siap nin cho. What should be the size of the room ni. What should be the facility for the school. Hei kummei kaguayna school khou ni sa kalou kan rung e book kanei kathumh ta ki thu ni. Hei kummei correspondent course ai ni arana, self ni. So de kum mak ge thu school army ta thu discipline bai bai ni bam khou ni nu e ta thu school administration thu ni. Hei ta research tu study sw mak tu nu mak na. Hei ta na sw la. Peyna kha thun ku the. Taw sir, military la sa da tiki any organization, social organization ni suti la e the ni experience a ning taw dam na. Suti la tha sir ho strict sw ham se katuang spy pang diu gang ni ne. Suti tram kani school ho na kumna school tat ra bammei tei ni ni. Mei tuang experience wat ni. Hei khou ta rui na ni, ni tuang students pang hei ni more than 1000 azu sa sir tuang period khou class 10 palou ta. 1657. Pass swmei ni. Pass out hei a, matric pass out dina ni. Kumna drop out swmei ni gay hak de, mei tuang students hei. Hei ta thu, gay hak, gay lang pung the na. Gay hak bum kan tuang the. Hei lung khou ta, chuk mak kha aniu tuang school ta guard sw khang tuang, spy bek twna kum gang bam tei rui na sini kumna motivate sw lana students mang ta kum bam kan e twmei ni lwm gay e. Kumna, hei lam tei ni kalang khat the, kumna taw sir rui na, 33 years school khou swloumei hei biu the na retire sw tu ni kum ga tha any specific reason kummei ni na retire school khou a taw gay kare di e. Sir 83 years hei na sa kummei ki aniu ganv ho taw bui ganv tulouna guang sw tu si mu bammei ganv kha nang tuang 1950 something tuang experience serve sw ha bam ni na ni. Kum bam khou kumna involuntary retire ni school khou rui ni voluntary retirement kabam thuina mathang mathang ni. Retire school khou rui retire swmei thu si maansei nunc rui ni gandai guang the twmei khat ni. Ai ni ngoi 33 years saloumei ni nuh ding the cho. Aniu tabui bui se infrastructure building talou nimei ni talou the ni. Hei khou rui na kalung khou, kage naimei ni sa nai laalou the ni. Hei kumna aniu taanc bammei kang khou taw school khou assembly hall tuang hall kasiamhlou ta nangniw thu ta kaning the la. That, you see, from nowhere. Aniu tuang, a drop of water make an ocean twmei kumna ni. Not even I did not bother, the board nunc ta ni tina lungning rui na mak ge na. Whatever we have, oja nunc khang kaniw khang asei kum hei zu tii puni thi dui twmei tei tii len de. Tii mak ta nuh mak ge na ni. Promise loumei thu tii puni de na. Not only that, every year, December khou bonus ni tii na. Bonus is a double of their pay ni. Hei khou rui na bumei lang ta save swlou lana hei pui tuang assembly hall ta swm tuang e. Tingsi ni, tinggay ni, function sw nuh kha. That cost 57 lakhs. Government khou rui ni nkhamhmei mak ge, church nunc khou rui ni nkhamhmei mak ge, board nunc rui ni thaymei mak ge ni. Heikumhmei taloumei tei somehow, meic rammei mama bammei ni nai khwan lak ge tiki, some people think that I am earning a lot of money. Other way around ni. Whereas we are saving, tabui, whatever we can ni. Swlana taloumei ta tei hei. Oh, that means school hei lung gay hak nai gay. Hei ta khat underground water tank khatni 5 lakhs khat kasiamhlou ta nai, rain water harvest ni. Hei ta talou khatni ta tu ai ningmei ni nuh thena. Kumna school tei ataw sa bammei security. Completely it is surrounded. Maansei ruina gurap tu nuh mak khe na ni. Front gate nai the, backward gate nai the, kumna infrastructure ni nuh the, taw quality education kri ta tu guang guangmei rui kakhang khang ni. During our time, nangniw kumna gayna pagay the. Nangniw tuang course na ganv thumh tu doctor swlou za cho. Taw taw tat kaina bam ni nai di, ani theikum luai ni nai, kumna tat kai bam gay the. Heikum de. Heikumna aniu tam khat anei rui rap mak khat tiki tu, heipui tuang school khou rui passing out swlana guangmei nunc ta ni ra rui ni nzianlou e na. Whatever we are doing, for example, asi taw Armstrong the, khou rui Josiah Apou the, khou rui Kaning Gay the, kaniw hei 2000 batch na. Ai kumna kakhan bam tiki, for them, I call the super priest. Razian Liupou ta Reverend Namthiurei ta kau la ni. No, nobody knows Reverend Namthiurei ta kau de, 27 February nung 2000 batch khang ai special ra kalumlou e na. Ai kumna kakhan tiki, oh, Reverend Namthiurei tuang ravsuai hei phang dena 2000 batch hei mpeyna successful sw tuang khou the. IAS officer paymei ta 2000 batch the na ni. Kaning Gay school gaymei ran sw bam the ni. Taw Josiah Apou tei, Additional SP. SP sw bam the. Hei khou na nzang khou. Hei ni the, khou baih baihmei na gay di, principal sw bammei ni. Heikumna 2000 khou katina khat har gaymei de kumna nangniw ni gay de da. Tiki tu, tiki, board member ta kaguangna kalum khou nai, pastor namsa dai ta kaguangna kalum khou nai. Kumna mathang mathang kalum e tiki tu, hei 2000 hei na kaniw san gaymei tei ni ni. Kaniw khat ta kumna swlou e sa pa the. Date tei na karana kai kan zam the. Heikumna, nu the. Hei ta sa bam khatni ramh gay cho ke ni. Tiki tu Reverend Namthiurei ta thuanc ku khang nai sa. Power of prayer twmei ni, hard work ni the kumei tiki. Mei ta mpeyna thuanc ku the kumna sir Kaning Gay le, sir Zenggo tu interaction ni sw lou the kumna nang taw sa bammei list pang ta ni interaction sw nina ni kumna aniu kaganv gaymei ta ni khwanna bam tuang e. Kaniw thu thay khwan lak khe. Reverend Namthiurei rui kalumlou e, kaniw khang kalumlou, special swna kalumlou e twmei tu ni, chowkidar anei na di the thay. Okay, okay. Hei message kaniw ni read sw pung e twmei lwm e. Personal mei na sir khou gu dana, school khou ho ram ge tha military khou strict sw hak khe twmei thay hei kumei tiki, how is sir at home ni, as a father, as a grandfather kum bo? Kai khou tu bai ni tu school. Kai khou baihmei pari peyna nai. Rey khou school khou za sw bam khou sw ni. Ataw kanei George kanei, Chunchamlung, tabui a, Mangau Thuali rui puatmei khui hei bu khat bamlou e na. Kapalup bam tina maansei nunc pei ka, ai, principal kai khou nei bam bam de na. Kanei de tu ni rap khat si sw ti makmei tho. Ai, nungai bam tuang. Hei ta khat the, kaneimei ataw thu ni. Ai thu boss rap mak khe na. I am the parasite kummei di the na ni. Ataw thu tabui cho Home Ministry kanei nai ding the la. Home Minister bang kha tu, tu o tui the tu. Tu riu tui the tu mak ni. Tu gay lang the tui the tu mak. Kam mana ni ndeihmei tu khang sw the the hei twmei za. Ram kaguayna including even the dress also ni. Nang puan pei la re sei hei twmei kummei ni everything depend on them si. I am not even a student, I am a baby for them. Okay. Hei kumna lung bam tuang de da, hei kena kaniw ta thuanc ku e ni. Tumei zangmei kaguayna, kuina ta nimei ni. tat riu, sei I think si e, chang ni de, nang khu put sw e, ravkai kuna nge twmei kaguayna under their control di de. Okay. Pai ni ni gay hak the kalam thu, hei guayna zausin bamna taw e healthy swna serve na ni bam tuang e twmei ni lwm e ni. Kumlana blessings twm kiu ni aniu ruina taw suanmei kadam ganv khou aniu ta zauclou nuhmei mansei naimei hei ni ni. Hei ni suaihiam gaymei the twmei ni lwm the. Aniu tuang batch pang ruina ni sir khang wishes gaymei azuh ni kumna tiilou the, nang paan rui kumna gayna laa tawna bam tuang the twmei azuh ni ni. Kumna ai khat khat swna palou mak sini, kumna khat swna ni specific swna ni kumna sa guanglou e, mi kiu thu, mi tuang batch bam sini zat ni thay tak makna hei na group kanai bam sini na thu ni. Kum sini swsi thu swsi mailoumei thu na ni thay mak ge. Officer khat swna thu ai sw patlou mak ding the, sir rui chamchuilou bam sini ni. Kum e tiki thu, taw ai lungc nuh khang ni, karam ma lungc a bam e ni, sir tuang role ni daina nai the twna ni, kumna thuanckulouna, phutloumei, kaphiloumei ni sa e, kummei ni phangmei twna, kumloumei kaguayna ta best memories na bam the twmei. Kumlana, wishes gaymei ni, aniu tuang batch rui ni peyna ti guanglou e. Nangniw tuang batch tuang list de. There are 72 students. Okay. Your name is somewhere here. Sir, homework tan ran hak bam zai. Gaymei gay tina ni. G is a maximum. Khou khou chi. Khou na he. I read number tu hilou mak khe, tiki thu, these are your batch. Niw tuang batch pa ni zauc bam pung he twmei ning he, ai atuang classmate 72 nai e twmei si ningtow ta tang khe. Kumlana class 10 room, class 10 kumei ganv khou ta rui aniu khang room khatna khat ti ning cho section pa dam nga. Aniu tuang classroom thei khou ta room kalana nai tuang. Hei ta kumna ra ganv cho na thalou. Just jokes apart, jokes de ki class 10 room khou ta. Kathei rap khou ta kumna kaikham attach lana room kalana zing gun gunmei khat naina chi class 10 ka. Hei ta aniu batch luai mak kha ra kan tim zai. Ra khou la class 10 room thei khou a. Education is the touch of, hei touchstone ni. Hei tuang. No, no, no. Touchstone de ni. Education is the touchstone of life. Hei thei khou ram de extension. Kalai na nai de ni. Next thu class 9 dat bam da thina. Class 10 da mei raumei thina ni. So da khou na class 10 ni gaymei dat twna ni. Ganv padeih pung dungc da nuh khang ta ra ganv ganv tena. Pui rumlou na na ganv tena. Rey khou thu pui rumlou na rui karuh than rui drama kaniw kai ta rap khat pat kai ni store room khou nai bam tu. Room extension de ta. Okay, thay than hung hei na ning e kalam hei a ganv e pang ra gayna than e kalam hei twn da wrestling khou sw ra bam. Kaniw e khou ta sw da kasiam ngam la gay lian lak bam tuang e na ni. Hei ta room extension de. Okay, peyna kha thuan ku the kumna, nai, nungai ni nungai si, nai khang khou nungai hak khe ni viewers mang kha ni kum pung e twmei lwm e. Thay mak khang king bammei nunc king ri ni. Experience ni khatni lessons ni gay, peyna gayna nai the kumna nai tuang kham kaimei swna. Tau sir na 55 years active service ni experience lou da the, kumlana tau e retire khat swna ni ni kummei tuang experience guayna kumna swlou the tau guang Solomon kumna, hei zumei experience sw kai kan e ti vanity of vanity kumna salou kumna nang tuang experience hei zu sw kai kanmei khou tei ra tau kaguayna nang kum tau hu, memories pang ta kakhatna kumna dungc dammei ganv na ni hei khou e young star pang khang bi tuang advice tiilou ni bo. Advice, ai thu advice tu ti thay mak kha da. Tiki thu kumna meic gayna sa bam de ni. Kandih nam ru khou tu gay liangmei tu hard work and honest. Nothing like hard work and honest. Ata Doctor Abdul Kalam, APJ Abdul Kalam, India mei tuang president, ata tabia spaceman rui sa mak kha nai cho ni. Hard work and honest tu anei sa pla the tiki thu kamei rui samei thu, if your heart is righteous, your character will be beauty. If your character is beautiful, then there will be harmony at home. When there is harmony at home, there will be order in the society, in the nation. When there is order in the society or in the nation, there will be peace in the world. That hei pui tuang principle da ai ni kai hak e na zauc bam tuang. Kum e tiki hei hei to sum up in the Bible, Matthew 5:8 khou. Lungning thanmei nunc ta sangaymei e tu ting the la. Matthew khou na James khou ni hilouna nai the, James 4:8 khou muay the tei ni ni. Hei khou rui Matthew 5:8. Lungning nthanmei nunc ta sangaymei, lungning nthanmei Ravguangc ta how ngam mak ge tw ding la ni. Abdul Kalam rui samei, most probably Bible reference khou nge na. If your heart is righteous, you will have beautiful character. If your character is beautiful, you will have harmony at home. If there is harmony at home, there will be order in the nation. If there is order in the nation, there will be peace in the world. Heipui tuang ai ni message hei meic gayna khou tini e. I am not that honest, but I am trying to be honest. So far ni, latsi sa de, meic gay ta phutmei hei, I don't want to keep things in my heart. Hei zaeng khou rui na direct sam tu, ravkai khou ni sai, oja nunc khou ni sai, society khou ni sai ni. Hei ti gaymei kahawmei zaeng khou rui na ni. Sa bam tuang e. Okay, mpeyna kha thuanc ku the kumna, taw sir sam kumna, meic guayna kahaw rui khou kahaw e tw the ni, aniu tuang society khou kumna gay ta kam ni the twmei. Khatni sir tuang experience khou rui na rat chuyna daw chuyna dawloumei khang ta nganv mak nga thuanc ku the. Kumna, taw aniu tuang students nunc kaguay, aniu tuang senior, aniu tuang junior, khatni aniu tuang batch kaguay ni mbuna successful swmei phungc guang pang the twna ni lwm the. Kumna, aniu tuang batch khat rui salou ni nai, kumna, we will always be proud of you twna ni. Kumna, nang ta principal, aniu tuang principal na kaw tawloumei hei na kamei ni kumna salou put na ni regard silou ni nai. Thuanc ku the, thuanc ku the, please convey my thanks. Tatmei bam kathuicna kha aniu ni ningtowna strict swmei, hei takmei rui na aniu ta ni chamlou timei zaeng rui aniu ni kumna bam tuang the, kamei kamei rui karam ma bam khou ni. Taw sir sa kum kumna nang tuang strict swm ta strict sw he twna sana kai pla khe ning e. Hei tei rui na meic kaguayna government jobs ram ge the daihmei phang mak sini kakhang kakhang phu nuh khang ni resilience swmei kum tiiloumei, hard working swmei tiiloumei ta sir tuang personality khou rui meic guayna khou inbuild swlouna, instill swlouna tat gutna bam tuang the twmei tei ni, sir ta ni khatni aniu tuang oja nunc kaguayna ta ni sa e gratitude ni kumna tiilou ni the. Kumna last swna aniu biak tuang rui na sir ta ni good health ni pum gay rari gayna panty lungcsi nga taw, guang nimei ganv guay khatni nang rui thayloumei guay ta za tuang makna ni kadaw chamei kabam kaguayna khou ni kumna cham chailou twna bam pu tho twmei salouna sai khang thu ni hei khou rui ngalou the. Thuanc ku the, thuanc ku, thank you. God bless you. Thank you, sir. God bless you. God bless you. Thank you. Thuanc ku the, sir. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.